Le ama teni chun thela gari chu an podoh ho nga len a len chu. Cha chu, kijil thei lou na sa sa ka kijil a, ka mit ka mai ka kitum a, ka imut na ama teni chun ta chu bora khu thei khu, bora ta ta, tarpaulin ta ta, khu thei chan i khu nga, ka chedoh. Ka chedoh le lampi a ina check kit u hi, ina check kit uva. Na pu hi ipi ham ati hung tin, hal ahi, hal ahi bou ve langa, phai le ya na, bong e thia ka che hung di hi, atin tin ta chu sei hung. In tham kit u chu, in tham uvin tin ka wa hi atham khou na. Hello, sopite ho nadam dam u hinam. Tuni khoa ken houpi ding ahile, Gollhang Thenjang Haokip ahung sochat dan na, Meitei ho lah a kona. Chule angai tah u pan, amasang tah thisan dan, atha dan ho ina ngai diu ahin. Subscriber bol nailou hon nabol teitei uvin lang, tua hi kahung kihou na hon chu alhung kei na ngai chai diu ni kitem e ba o. Hello, sopi Jang, nadam dam nam o? Kadam e, kadam e. Kipa um e, Jang, Pathen in nang toh damsel cha kihouna thei phat pha eipeh jeh in amasapen a, eisempa Pathen thangvah in um hen o. Ipi hile, thu kana ja dan toh ba le, nang jong hi, houpi lou thei lou kana um ta jeh a chu na number hitia chu kihung hol le le, ahung kihet to a, kihou thei a mo hin na. Ipi la point na lut pai hitin, seinom, donom tam lheh jongle, ipi hile, tuchung ningkum gal ti taute, ningkum a hung kipan gal a hi, hoilai a nana um a, ipi ti lang panga Imphal khopi a na galut uva, hitobanga toset nan to uva, nang iti dan a nahung sochat, ipi ti lang panga nang nahung sochat na, iti lamdol a na sopipa ngai um tah i upa u chu ahin kho. Meitei hon alah thei u ham ti pa hi, akham kham a mipi ho ngai dinga, kichehsel a nan seidoh ding kinep nau hi. Sei jing lang na. Mi kei hi masanga chu, gal masanga chu na. Phai a khu kana um a, gari kana tol. Ka mahajon pa gari hi kana tol na. Le kana tol hi, May date 3 nia hi Churachandpur lang hi aboi e ti phat uva hi na. Churachandpur lang chu angai a boi banga kigel a, iti ham kina sa behseh lou na. Chea chu ima jong kipon te tia chu ka upa toh hin ka um hung. Ka upa hi, ama hi, gari nungjui a hi ka pui ji a na. Gari tol hi ka hil ji cha. Hichu ken gari hi ka tol a, ama hi anunga kipui ji na. Ahile date 3, May date 3 nia hi, ama hin, khu pung 7 ho, pung 7 makhai ho chana hi Meitei ho toh ball ka peh khom nalai u na. Meitei ho koma ball ka peh hung le ka mahajon pau hin thu le la hi anop tu hi e hung kile hung o tia hi in kou hung na. Ka hung hung le hin, ka hung ngang chu, Nambon. Keini umna hi Nambon leikai na. Nambon sung hi a, a leikai u chu le Maibam leikai na. Chulai khu na ka toh hung hi a. Chulai khu ka hung kile hung. Ka hung kile hung a hi bu ho ka kihon hung a ka neh hung. Ka neh chai hung a hi, thu le la hi hung san che che phat na hi ka upa hin in lang che ta te ati na. Ka mahajon pa hi amaho leikai a dinga chu club president khat ana hi kha kit chu. Chea chu amang hi keini ka hung lhun lhun a chu, meeting um e tia chedoh, achapa toh ka um khom u na. Achapa toh ka um khom u le hin, ka u hin in lang che ta te, tia hi, kei koma hi, kei mut hi ta chu. In lang che ta te ti, kei chun che po te, jingkah i dam, jingkah khovah tah a um tin na. Ka tin tin le ka sei hi khatvei, ka sei hi nom. Ama hi a room a che kei, room a che ka kimut hung ta na. Khatvei a hi i hung thodoh kit in tin che te, in lang che ta te. Ka ji ka cha te ka ngai e ti ta chu. Chuphat na chu, ka hung kithodoh kit hung, ai hi, ipi hile khovah tah a hi um popo tin na. Kho hung vah teng le, iyam tia, amahon jong, mahajon teng jong, iya tia thu le la hi hung ha boi a le, i huh nau vin te, ka ti chu, ka tin tin le hin. Ahile, kimut ta te ti ka kimut kit hung. Athum vei chan na hi in sen doh tho ta chu. As, na upa chun. In sian doh tho phat na chu, keng chu, upa thusei, nil nil jeng le chu nop thei hi tia na. Ka kigot hung a ka che hung le hin. Ka che kon hung a jeng hi, ka sei kit chu ka hin. Khatvei hi, tujan kho a hi, um po po tari te ka tin tin le. Tun gari jeng atam in na. A police ho gari lhai jeng chu, lampi a chu. Amaho gari kitah kah chu lhai a le suhchat ding ahi ti chu. Ama chun. Achuti ahile che te tia ama hi gari ka tolsah na. Ama gari Pulsar hi chu. Ti chu ka che hung in tin le hin ka che la hung a hi Kainou khu na na. Kainou a khu mi ho hi ana kikhom jeng u ta chu, ahivang chu mi gari tin ho ti ho vel hi abol lou lai u na. Ka che hung Bishampur lang ka jot hung chu, Bishampur a police station khat um khu le na. Chulai a khu ka len doh hung le, Ngarian lang a kona chu Khoiru lang, Zopi, ama khu chu Zopi a na. Chulai chu ka jot hung le, ka che doh kon cha khat, ka len doh kon cha khat hung a khu na. Police mai a khu eimi ho mi thum ana vo u chu. Mei ho chun. Thingtum jeng na kichoi u, moltum jeng na kichoi u na. Chuphat na chu, amaho kikah chu, tumte ati jeng chu. Tumte tia, keng chu lunghang behseh phat na chun. Asei lou lou di chu, themkhat ka ga sei in tin. Gari nung tol loi tang ka tia ka le tolsah na. Ka le tolsah in tin le. Kainou a chu mi tamtah ana kikhom u chu, gari na tin u ta chu. Chuphat na chu, keini jeng chu, chulai a chu ka jao hung a na. Ambulance khat toh, spare gari ni toh na. Gypsy khat hi chu. Chu jouse chu check na bol chai u ta. Ajo jo na ta last a chu keini ki. Kei chu Aadhaar card jeng ka pu lou na. ID card kiti khatcha ka pu lou chu. Chuphat na chu. Koi ho ni ham atin tin. Naga ho ka he ka kitin tin le. Kei chu i don lou ta chu. Ka upa chu, card na jao am ti ti chun an don tin le. Ama chun ka jao poi ati na. Chuphat na chu, card ho chu a check pi u ta chu, sakhao, hiche tabang jacket a kia hi ana. A check uvin tin le voter ID hi jao ta chu ama chu. Chuphat na chu, ama hi, Kuki cha hi, ati uva, gari a kona chu ei lho lha hung. Gari a kona chu kei in lho masat nu hi ana. Kei chu ka kong khat vei lai tai an lho uvin tin, chuphat na chu gari toh, ama toh, ka thum uva chu ka lhu u ta chu. Ka lhu uva, chuphat na chu, ama chu, achom chom a ka um hung ta, kei jeng achom a, ama jeng chom a, gari jeng chom a um ta na. Pung 9 makhai ho vel ta ve te, chuni lha chu. Jan lam. Jan ta chu. Hicha chu, ho jeng jing ta mi chu, 400, 500 ho vel ve ta lampi teng chu. A um chu. Cha chu, keng chu cha chu, ta ka lungmo thim ta chu. Ka lungmo thim in tin, tu lha vang hi, ka thi di ka kihet tai ti chu, keng ka kigen mo ta chu, ka thi de te re tai ti ka kigen mo phat na chu. Amaho chu, khatvei vang chu i lho kha uva na. Amaho jeng i lhu chu, numei. Chulai a kei i kai chu, ka khut na i kai chu na, i kichu chu. Pasal ni toh na. Pasal ni toh, numei thum, min, ka jit lang hi kai uva na. Gollhang chapang themkhat toh, upa, nupi phabep khat chun ka vei lang a kai uva. Ka tahsa jouse a, asa, ipi tiu ham na, asa, chat no ham, asa ngui diu. Tha jeng ka nei thei lou. Ka kidal u. Ka kile thu ta chu, ka thi di ka kihet phat na chu, ka kile thu ta chu. Ka kile thu le, ka kile thu chu, amaho jeng i lhu u jeng hi ana. Damna ka nei ti di ta, Pathen lungsetna na. Chuni jan chu asei di um lou. Pukhri panga ka be kho a kei chu. Bai chu akila tan le, na upa chu chia hoi langa pui u tam het ta lou na. Lampi a chu atha dan u ta chu, avo dan u na. Chia chu kei chu, ka mahajon pa chu kan gel doh in tin na. Message ka thot chu. Message ka thot in tin le. Hoilai na um ham atin tin. Kainou a ka um in, amun chan hi hoilai ham kahepoi, Kainou thongkha a na. Kainou thongkha a ka um in, chea chun, napa chu hin pui nang, police themkhat toh hin pui uvin nang hung uvin kati chu. Ka hung uva ahile na umna chat kihelou hi atin tin. Kainou a chu hung leu chun mi tamtah kikhom in tin na. Chunglang side a in building khat kisa. Hiche panga chu pukri lian a lettah khat um in, hilai panga chu ka um e kati chu. Ta chu kasei le, hung u chu amahon chu hung uva Meitei chu alutsah lou na. Police hung kijotna pat a chu electric post ate ging uva, microphone akisat uva, koimacha chapang kum 10 a pat nuilang chu in a um le um tante, adang se chu nahung potdoh soh kei diu ahi, ta chu kisam jeng u. Chuni lha chu. Tua chu, amaho hung a chu nasochat ham le police ho nung najui hitam? Neokhat naga seichen da ham, nang in nalhun na chan hi. Chea chu, amaho in a hi kajam lut na. Kajam lut le hin, pon khonna mun khat um in tin, pon chu parda khat nakikhai na. Parda chu kalut in tin kakikhai in tin, asunga chu kalut in tin le, kakong a pat a chunglang se hi kimu lou na. Nuilang se hi kimu kit in tin, ihung mudoh kit nau chu, tehse pu khat in. Ihung kaidoh na. Chuphat na chu kakoma chu nungah chapang ni um in tin. Ama teni chun, "He u, jam jeng in," atin tin, chua chu kei a in tom lang uva chu kajam, pukhri khat kachop in tin le, kachop galkai lou na. Tui vang ana um lou, kavangphat dan chu. Chuphat na chu pukhri ni, che pukhri tui um lou pa toh tui umna pa kikah chu nala khat um in tin, nala a chu kalup chu. Kakisel. Uicha hon na. Uicha thum in jong ihap hap jeng in tin, chomkhat jou a chu ihap talou. Chule ihung hol kit u na, torchlight mi sagi in ihung hol uva. Sangkhol avom khat ka-ah in tin, tua kachen tah a toh hin kachen hi a. Hichu ikho kho uva imu lou. Mi thum hin ikho kha ana, hoitah a ikho kha a. Ahivang a chu ipi thingphung a, ipi ti ha khat na chu imu be he na. Chua chu idon lou. Chuphat na chu kei jong, tehse mou, amounu le atehpu hi ana. Hilai chun kisel thim thim in ihung ti ana. Kakisel in tin, kaumna chu neokhat kachon in tin, thingphung koma chu kakisel in tin. Chomkhat jou a pung amaho lang ahung thip dom phat na hi. Mi ul ho chu ahung thip dom phat na hi pung 3, pung 3 makhai ho vel hi a, ihung koudoh hung ana. Nakichat lou beh ding ahi, kajo thei chan kabol ding ahi, ati a. Ikoudoh uva, aleitol a chu kadin hita chu. Lampi langa chu mi dim jing. Mi ho chu che le le jeng u. Imu vai vang chu amaho mi hisah u ahi na. Ahi, ama teni koma chu kasei chu ahi. Kalhat khah na lou gam ahin na. Lampi chedohna thei ni gavetpi hung in kati chu kati in tin le. Gache hung in tin. Nani ni hung in chedoh hung in. Mi khat um hung in kati in tin le. Tehse pu chun iumpi ana. Amounu chun lampi ho gavet in tin le. Ibung o chedohna ding hi aum thei poi, ahahsa val jeng e, anti ana. Kei jong chu chua chu, upai um talou. Upai umlou phat na chu, ama teni chun, lou a kache ding tai ati chu. Jingkah hung lou a kache ding. Khu, pung 3 makhai ta chu, khu, pung 4 lhing kon ta chu, pung 4 ho hisap ta chu. Khu hi hung vah chip chip ta chu. Keini lou a kache ding tai ati na. Chuphat na chu kei hi idalhah dinga um phat na hi. A in vel a chu kavet le le in tin le thela gari tah khat um na. Che thela gari a chu ahipoi e, lou a nache hung ding le apha e. Che thela gari a hin, kei nichun uvin lang na. Nichun uvin lang aban le, kachunga chun, tarpaulin ho, bora ho, khukhum uvin lang na. Hoilai nache hung ding ham ati ahile, lou a hal kakithe hung ding ahi tin kati chu. Katin tin le ama teni jong chun thela gari chu apohdoh hung a len a len chu. Chua chu kijil thei louna sasa kakijil a, Kamit kamai kakitum a, ka imut na ama teni jong chun ta chu bora khu thei khu, bora tah, tarpaulin tah, khu thei chan i khu a, kache doh. Kache doh le lampi a ina check kit u hi, ina check kit uva. Napu hi ipi ham ati u tin, hal ahi, hal ahi bou ve, langa phailei a na, bong e thia kache hung ding ahi, atin tin ta chu asei hung. In tham kit u chu. In tham uvin tin ka oi hi atham khou na. Ka oi hi atham khou uvin tin, hita hi asot u chu niam dah dah e chu. Hal hi nai e, lou hi nai e tia chu i sol u. Tia chu gam chu themkhat kan kihet phat na chu kahung doh. Chiru ho mi khat kan kikou a na. Lampi themkhat nei hil ding ahi kati a. Bungte kan mat na, Bungte a kona khu, Thangbu kan mat na na. Thangbu a pat na Khoiru kan mat na, Khoiru a pat na Zopi kalhun. Nasa mong mong e, nang doh dan chu. Ale, Kithera na jil hon a, na jil lum hon a, hal ahi tia hin, na hin po uva chu. Akihou hou, na ngaisoh kei na nang? Bon cha kya kahet soh kei. Ichan a lungletna na nei am chipet ta chu, lungneona lungletna? Upai umlou. Athi a kigel ta chu, ihing lai chang a chu athi a kigel ta. Hiche, chini lha chu kisei le, en jou le, ana veu le, numo sah diu vang khen hi a. Chini lha chu thi lang na. Chini lha chu thi popo lang. Ipi ti ham. Ka khuten in kol kol jing u kakikhet lai ta chu. Ka u phone, tua i kheu nei ka u phone chu. Athipa chu na. Chia chu a phone hi, kei phone hi jet langa kakoi, jet langa kachoi, ama phone hi vei langa kachoi. Volume abon cha kya full a koi kit chu ama chun. Phone hung hung jing, phone hung hung jing. Kameh thip, kameh thip thip jing. Switch off ma kakoi, amai va di tile brightness full hi kit na. As, kihe val jing. Chuphat na chu, a phone hung a le meh ji ji di ta hi ready sa kachoi chu phone teni hi. Ahung pha la kameh thip ji, keiya hung lou kah la ka u a, ka u a hung lou kah la keiya ta chu hung ji. Imudoh di chat la nau nia cha khat va. Ihetdoh di chat la nau. Kipah behseh jenge, Thenjang ipi le. Nang mipi het a na min nang gasei in nang, chule kum ijat nahi tam, ji le cha nei nahi ham ti pa, hon neo khat, achaina jong le introduce a kibol o. Kei hi kamin tah hi Thenkhojang. Thenkhojang Haokip na. Pathen min kalo, kanu in Pathen min eilosah ahi na. Oh. Kakum hi hile. Kakum hi ahile, tukum, tulha 26 le khun, 28 kalhin le ta chu. Tulha 26 January khu kei birthday ni hi ana. Chuni le khun 28 kalhin le ta chu. Pathen Thenkhojang. Ka khomin. Pathen Thenkhojang. Ka khomin chu hile Kotlen. Kipa me na, na khu Kotlen na. Tuhin hichan chu nangma hung kihuhdoh na. Zopi na lhuna chu ahing nahi tai na. Kipa behseh jenge, achom lama nan sei chu. Ipi hile, kaga doh nom kit chu, na sopipa chu, athi mong mong ahitai ti na confirm nau chu. In na lhun jouva na confirm ham ale. In na lhun masanga hi, athi mong mong tai ti chu na confirm ham? Ka mahajon pa chu kadoh ana. Mukma um tai ti chu. Kei in kahung lhun a chu ka mahajon pa hi kasuhboi, kasuhboi boi jeng chu. Ajeh chu, chi hi hoitai sei le, numo ding ham kahet hi ana, ama khut noiya ka um uva, ama khut noiya na katoh hi uva chu, kathiu jong le ama tha kahiu chu. Kahin jong le ama huhdoh a hing kahi ana. Hitia chu kagel chu kei. Adih e, ajeh chu. Ka mahajon pa vang chu na. Ka mahajon pa vang chu mi kitah mi pha chu police SI hi ana. Pension chu. Pension in tin ta chu business abol a, business abolna a kona chu nei le gou gari ho alam ana. Che gari ho chu katol hi chu. Nge, nge. Ale, na sopipa u long chu, hoilai kivui tam tua ha? Churachandpur a. Oh, tu chunga kithah doh la jao ta na. Kipa behseh jenge, Pathen in nei nu hing hoi dan hi. Akidang behseh jenge, nang jong. Na lungchang le. Chuni lha chu na, u Sang. Chuni lha chu athi dinga kakigel phat na chu message hi ka phone hi ka ladoh ana. Chang panga ka um ta chu cha hi, chang panga ka kisel ta chu. Chang panga chu ka jun soh, ka eh soh. Thoukang tama tam jeng. As, thoukang ten pe vang chu na kisa thei talou. Ka dammo doh leu chu la. Chulai chu, eh vang chu ka thah sam hi a, jun vang chu ka thah na chang chang la chu. A chu, keng, ka thi di tho tho, ka thi, chini la vang chu a thi dinga confirm a ka kigel ta chu. Chia chu message khat ni sao tah ka jih ana. Ka thi masang hin ka insung mite themkhat beh lhadoh inge ka tia, lhahna thu hi ka sut hi chu, ka sut in tin. Chi chu, chi message chu ka contact a ka loi um ho jouse hi ka thot hi chu. Ka thot in tin le ka message hung kilimit kit na. As. Chini lha vang jai. Amu ho sisi, amu ho chun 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 in reply iva. As, thu ipi ti tiam an sei. Hitabang bang boina na tu ham ati uva, kei hitabang dinmun ka tu in. Tu hi meilhou la ka um in. Tun lha hi kei athi ding kei tai ti uva chu message a ka jih a hoitah ka thot. Ka thot le, ka message hung kilimit kit, as, ka upa jong ka thot kit le message limit kit cha. Aha dan cha chini lha vang cha. Kol la mi toh kikihou thei lou. Henga. Ahahsat le chu, na ga sei jong le he jeng uvin. Ipi le, achaina lam jong hitan tin. Amun amun a, gam le nam ngailutna jal a, sun le jan umlou a, volunteer ho dinga hi kamat kam ni ipi na ga sei nom em Jang? Volunteer ho hi, imacha vang kithopina, kipe jou hi ana. Facebook ho, ahilou le YouTube ho dunga, hitia i galmi ho, ti front line langa ga um a, genthei hahsatna thu, athu ho vang ho, vet jou vang um hi ana, lungset vang um a, amaho jong, Pathen in phatthei boh henlang, aumna uva Pathen in umpi jing u henlang na. Gun vang agun chu uvin, pha vang apha uve, amaho vang, volunteer ho, pachat ho. Amaho jong dam ho henlang Pathen in umpi jing u hen. Kipa me, chan chu hin tin ipi le, alhangpi na sei chai tan na hung hin doh. Thina thei dinmun mong mong a pat na Pathen in ven doh ahin Pathen thangvah u tin na. Nang jong tah chapa na hi, na khosung dalha lou a na um jing jeng nalai hin tu chan a hi na. Neo lou a. Vak soma, ka natohna vak soma chu ka um hi tua hi. Hoilai kho na kho uva? Keiho kho, keiho in koma. Oh. Ichan a kigamla am Meitei ho toh na um nau na kho chu? Keiho New Keithelmanbi chun hi chu na. New Keithelmanbi Police Station noiya chu Meitei ho um ta chu. Oh. Kilometer 15 kigamla. Attack chu hung mo hung thei de lou na. Ahi chu volunteer ho le, eiho sepai ho na. Eiho nam sepai ho jong um uva noi langa kho na. Lungmon vang um chu. Okay, ipi le, nanu toh napa toh, na insung mite toh na ga kimuto a chu, nahung sohcha na chu, na lunggel a ipi hung kilang masa pen e? Damsel a na khosung mite toh na kimuto a chu. Gin vang ka gin chat lou chu, ahivang a chu, kanu, ka inkote ni mu vang vang chu kap mo chu. Aka husan u, aka husan u chu ahijong na. I tim jou lou. Phat na chu, i thi soh ta chu. Tuni a. Amaho na sei chu. Ibola nang hung lhung a, na upa hung lhung lou ham na. Ti ho chu, i to u chu, asei di ka het lou, ka nu gui bing jing chu keng chu. Pai um lou. Henge, Jang, Thenjang kipa um behseh jengin, tu chunga na story neo khat nan share hi, mipi tamtah in angai ding ahin na. Ipi le che, ka thilbol a sia kahin bol hi pon nang jong. Genthei tah a nahung sohcha dan chu mipi gam le nam kiti le, mipi asang sang Kuki nam mite hon, neo khat ana hetdoh jong le na. Kitilkhouna inei theina diuva kahin bol ahin. Gel nom mo hen nang, hiche hi social media kahin koi ding ahin. Kei jong ka kipah nang toh kihou thei a ka um jin na. Ka kipah e kei jong. Last na ipi na ga sei nom e, chang khat chang ni. Tua hi ka lunggel a hi kilham be lou lai chu. Chua hi thil ibol ho hi mang tabang thim na chi ji na, lung hi mo thim na lai in tin. Ahivang chu ichi kan tuni nikho a sang toh ti ding a vang chu hoitah kei cha kilham ta chu. Okay. Kipa um e kei jong nang toh ka kihou thei hi na. Kei vang chun tu chung hi ka sohchan hi Pathen min ka lo jeh a hi Pathen in ilungset mong mong e ti vang. Akiche. Ka kimudoh e. Nang jong ichan ham khat na kisem, na hinkho kisem tha na nei che ding tahsan um in na. Na story dungjuia khonung teng ijat ham khat nanga kona mi tamtah hung kisem tha ding kinem uve. Pathen nompi jing hen lang. Eini program hi chan chun chai ta to ja. Ale, ale. Mangpha. Damsel uvin o. Ale, ale.